vähän teatuslik koht, ega see ei ole. Ja. Vaatake hea, et see nüüd mitmekordne lindistus on, et see peale saab, siis nüüd prooviks seda samat asja uuesti, aga nüüd mulle tuli see välja vaata seal. Et seda samat asja uuesti tuletada siia salvestada. Eelmine silma otsalikates sinna otsas paus panna ja siis see tekst lõikuda ja siis tekst panna sinna omakorda otsa. Kuidas nende tuletada seda eelmise mõtet uuesti meelde, ilma seda infot teadmata. Et see on see... Ega see ometi lindista sama aeg. Eesti konservatiivne rahva. Ei kõik on väga ilus. Microsoft ja... See... Taki. Sõbra magamiskotis. Sõbra teise... Dressikas. Komsed sõprad üritused antud särki ja... Üks sõbranna veel müüs püksid ka mõni aeg tagasi. Ja siis... Vahe, mis mul enda oma on? Ma hakkan seda maailma juhtimise asja tegema, aga... Aga mis ma siis võiks olla? See lindistab ikka või? Lindistab. No las ta lindistab. Mis mul võiks olla? Olemas. Nüüd on see koht, kus mõelda ei tohi. Noh, mulle on see nagu taikina sõtkumine, aga... Siit seda vaikust ei tasu isegi välja lõikuda, vaata siin on jälle. Kas siin on vaja seda pikkust ette kujutada tainasõtkumise? Järgmine teema kisti peas. Vaat, nüüd tuleb momentit lahti teada. Kas keegi tegeltki saab selle peas? Kas on võimalik mingi tehnoloogia lõpuks saada nii arenduks, et inimesi koju pantakse asjad, mis teile lõpuks ometi arendama hakkavad? Või on see arendus pikka aega olnud ootele viimil, sest inimene ise pole seda nagu taibnud enda jaoks kasutada enamoodi. Siis räägid ise enda, kumb nagu tuumuna vastuvaata ennast, et nagu mõtlesid. Siis mingi tark inimene puhus raja, kui ma ette räägin. Spoilerid ei tohi teha enamoodi üks seda. Kuidas seda spoilerit siis niimoodi on, et see eraldi oleks? Kui vast must huumorid ütle, et see jupp välja lõigatakse ja siis eraldi pandakse, mis eraldi jääks. No internet midagi võib ära otsa, aga see pole hullu, mis see... Tuli käib siit välja, see näeb silma, käib noodi, et... Nii, kus see asi on siin, tuli käib välja, siit vaatku mõistlik. Tohi olla inimesel ühelgi staaril, aga mingi sunnitud olema mingis olekus. Kus see välja käib siit, ütlud kõik asja, mis eba mugav on, võib reguleerida. Oh, läks. Nii. Aga see tundub edasi, väga hea. Kui arvus paneme ta kuskil mujalt. See vist ei aidanud eriti, aga... Ikkagi nüükene õhtu näiteks. On päris normaalne. Aga nüüd selle suuruse sisust... On nemoodi, et ikkagi alati suured ise saavad sellel hetkel otsustada, kas nad panevad seda, kuidas panevad ja kuidas see pani ja ise samal ajal valmis selleks on nagu kogu alanduse asjaga, nagu selles mõttes, et kogu sellega ta hakkab pihta sellest
pidevalt kuulatakse, et kõrgelt kuulatakse, et nagu nii kuulati. Sellega, et nagu avalikkust juba nagu solgib, sest juba on avalik niigi nagu saaks aru, aga siis veel nagu saaks aru, siis nagu saab aru saanud, siis nagu jälle uuesti avastab. Siis ma võin öelda, et see ongi uuesti avastus selle juurde pigem andev. Mingi tarkus oli, et viimase tarkusena ka ei saa jääda nagu. Mis ma sellest põrandast siin tegin niimoodi. Mind. Tõesti, see on väga ilus, ma praegu näen, noh, sinimust valge. Tuleb välja, et olenemata sellest, mis nad, kus nad on, julgevad nad aru saada, kes nad on. Ja seda selles erakonnas edasi teha. No hea küll, siis võib nendega nagu võrdsetega juba võtta. See küll mõnel juhul ohtlik on, aga arvan, et see on ju, mis me siin meie enam arvame, arvamisega siin vähendaksime ennast. Kes siis niukest meest naisele või sooviks saata, kes see nagu mina arvan, et osad mehed on palju lõrmakamad või sellest võib-olla kui teeme hoopis uue moe need, kes kisa viirreeniaks vaata, nimetatakse juba neid, kes saavad aru, et ümberringi on elu ja siis teeks uue moe niukse, et need, kes elust aru saavad, nendel on selle üle hea meel. Ma tean, et see tunneb nagu elu algatajatele nagu liiga elementaarne mõte, aga alustuseks satun ma liiga jutustama ise siin vahepeal. Et meeles pidada õpetusi igal tasemel on jagama need on kergendused, mida ma ei tea mida ma panna ei pea olen toodud siia et sa teaks kes teab kuidas on need lood kus kasvasin ma nii ma proovin nüüd nii kalkari inim astma selle kui saab, et ma tegin juhuslikult, no, mitte aga suht meelega igamasti palju videosi nagu. Ja süsteemile vajalik juppe nagu. Süsteemiga mitmed nüksid. Saan aru, et siis mõtlevad. Tulevikus saab veel nii, et see, mis on süsteem, seal on veel versioonid tuusalt head ümber ringi, mis on head. Aga
reaalselt back upitud ka nagu ja öeldud vastaspoole poolt, jah, selles osas on sul tõsi. Noh, et nii kõvad asjad on nagu. Siin on salvestusruunaga pots saamas ette ja sule. Oh ja need seadeid. Tänapäeva tehnoloogias, kui ma nüüd neid oskab vist iga kodutu, kes vähegi mõistusega on ka paremaks teha nagu nende koos kas või väljaõppe teha, kui keegi peaks kahtlema. Oi, see sai kogemata välja öeldud. Kahtlemata võib see kahtlused tekitada. Aga siin tuleb kahtlemata kahelda. Ma ei tea küll milles. Aga no, kui ta sama kõik kette ruumi võt... Ai, ta ei lindistagi enam, jah, sai vist. Oi, lindistab. Ühesõnaga, kui kette ruum hakkab otsa saama, siis selle piires saab temaga one-one'i rääkida, et mis maailm on ja mis siin toimub ja kus vaja liikuda on ja näha, et kui levelis inimene on, et ta saaks aru, et maailma parandamist on vaja teha või kui ta ei tee seda magab põhimõtteliselt nagu mina, noh.